Marushta kaprada labrado sete ke pradi labrada bashanda labrade. Rabando lobrodobo sete ke pradi labrada ba. Labroshte ke pradi labra. The devil is a liar, the devil is a liar, the devil is a liar. The devil is a liar, the devil is a liar. Kalabrado sheterebe. Ma labrada ba shandraba. Rapakata labradi labrada ba. Ma rapakata labrada ba ba ba. Mo raprada labradi lebrede bo shanda labradi laba. Ma raprada kaprado lobrodo bo shanda labradi labra. Repo kotoko pladi labrada ba shanda labrada ba. Mo raprakati labrada ba shanda labradi labrada ba. Ma roste ke pradi labrada ba. Lobiwan, log in, log in snel. Si leki na un start opnieuw. Karaste ke pradi labrada ba. Si leki un start opnieuw. La rosto ko prada labrada. Ma rapraka pata labradia. Ma roste ke pradi labrada ba shanda labradi labrada ba. Ma raka prado lobrodo bo shanda labradi. Merete ke pradi labrada ba shanda labra. O rabakata labradi kapata labradi labrada ba. Rabakata moiso. The devil is a liar. Kalabrado bo shanda labra. Rabaka, dus a wani un e begi tide. Teki wan sma baka, lobiwan. Marito kosata kaplande lebroto shati kipa labrada ba shanda labrada ba. Liprado sala kata labradi kepete labradi ba. Ma labrada ba shanda labrada. Liabrada ba sanda labradi labrada ba shanda labrada ba. Mariko pota labrada ba. Rapa kato lobrodo bo shanda labrada. Ma liabrodo bo shanda labrada ba. Lepra kato soko plande lebrede. Ma liabrada ba shanda labrada ba. Mariko pota labrada ba. Labrada ba, feni mi, feni mi, feni mi baka toro, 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 feni mi baka toro. The devil is a liar. Feni mi baka toro. Labrado sheterebrebe. Alle eer komt hem toe. Ala eer na gi Gado. Ala eer na gi a Masra fu ala masra. Ala eer na gi a Kownu fu ala kownu. Raprado. Rapakata. Hij verdient ala eer. Hij verdient ala lof. Rapado sete keprari. Leprada ba shanda labrada. Mariko prota labra. Leprado sete kepradi kapata labradi kapata labradia. Ma labrada ba shanda ba. Labrada ba shanda ba. Tide neti, seti yusrefi tide neti. Mi taki seti yusrefi tide neti. Fu teki wan bigi wini. Tide seti yusrefi. Fu naki en wan genadeslag. In de machtige naam van. Teki wan sma, lobiwan, san ben de na ini a begi. San yu si no de na ini a begi moro. La roche teke betrebe. Teki wan sma, teki wan sma. Bepaalde sma na gewoon den, fa yu kari en. A moment san den si, den kmopo even, den e go sribi. No, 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 no. Tide neti wi e begi. Rato koshata kapradi labrada ba shanda labradia. Rapakata labradia. Ledede bo shata labradia. Leprado kosende lebre. Liabrada ba sanda labrai. Likaparadi kipa. Marata kapradi lebre. Leprado bo kosha. Riproto lobrodo bo sata labradi lebre. Merede bo shati kipa labrada ba. Likapata labradia. Marada ba. Teki wan sma gi mi, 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 teki wan sma gi mi. Rapakatraba, rapakatraba. Yu mus feni wan sma, teki wan sma, lobiwan. Rapakata labradi labrada ba. Roprokotrobo. No luku taki yu bereik ba. Dan fa yu bepaalde sma. Efu yu no teki den, den no man bereik. Rapakato lobrodo. Wan sani go verkeerd so net. Rapradoko prade lebre. Merete ke pradi labrada ba shanda labrada ba. Labrada ba shanda labradi. Merede bo shapikita. Ma labrada. Mi e wakti den sma, mi e wakti den sma, mi e wakti den sma, mi e wakti, mi e wakti, mi e wakti, mi e wakti, mi e wakti. Ripakata, ribanda labra, lo rasto kobra debe, lebre de bosha. Terwijl yu e wenki wan sma, senyalen gi wan sma. Rapakata labra daba, lobrodo boshe, ripakata labra di labra, lobra daba shanda daba, ma rapakata kapa rabakata labra di labra daba, o rabakata daba, labra daba. Mi e proklameer taki iniwan sma san ben de ini a begi, e feni baka, e kisi connectie in de machtige naam van God. Iniwan sma e kisi connectie in the mighty name of Jesus. Lakata labradia, mariko pota labradi, lebrado ba sedebe, ropo koto lobrodo bo, liabrada ba shanda labra, repekete lebrede bo shandi kipa labradi labra, ma labrada ba sedebe, liproto sapradi, repekete lebe, marati kipa labra, labrada ba shanda labra, lebrede bo kotosa, ripakata labra, marada ba sha, malika pata labra, lebrada ba sa, lekepeti labrada ba shanda labradi labra, labrada. Labrada ba shandraba. Labrada ba seterebe. Mriko pota labra. Liprata labradia. Marase prekete pradikapa. Leprakato lobrodo bo sendelebe. Liabrada ba shandraba. Motaka pataka brada la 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 brada ba sidada. Lebrebo koserebe. Lebrede bo shandraba. Lebrede bo shandraba. Mora prakatalaba. Lebrede bo sita kabraraba. Seni a lengü wan sma. Labrada ba kata labradi. Merete ke pradia. Rapataro. Lebrede bo satikipa. Riproto labradi kapata labrade. Melede bo sanda labradia. Lebrada ba kasalaba. Lekaparapa kata. Rushata kapradia. Lebrede bo sanda labradia. Lekaparati kipata labrada ba shanda labradia laba. Malabrada ba shanda laba. Lebrede bo sanda laba. Lebrede bo sanda. Ripo kotolo brodo, mi wakti pikinso ete, mi wakti pikinso ete. La roshteke pradi la brada basa. Le kaparada bashanda la bradia la brada bashanda la bradia. Rapakata la bradia la brada bashanda la bradia raba. Maraprakata la brada bakata la brada ba. La brada bakata la brada bakata la bradia la brada. A Bijbel buku taki: in den beginne schiep God de hemel en de aarde. Raprakata la bradia la brada ba. Rapakata la brada ba. We, te we taki Gado sepu a grontapu, sorry. Dan na wan echte Gado nomo de. Mi ben taki kba na ini a bigin, lobiwan. Mijn verontschuldiging daarnet. Wan sani go verkeerd dyaso. A gordijn wai, dan a wai a heri stekker fu a, fa yu e kari en. A wai a heri stekker fu a internet puru. En mi sidon, mi e wakti tak' a internet mus kon baka, terwijl mi no ferstan tak' na a stekker, a gordijn wai en puru. Ma Dibri na wan leiman, lobiwan. En so mi sidon, ma di mi luku bun, ne mi kon si tak' no, a internet no e kon. Yu e begrijp? En probeer tapu a, fa yu e kari en, tapu a tablet, mi si tak' a no e lukt. Fosi mi kon ontdek tak' ei, na a stekker kmopo. The devil is a liar. Ma tide neti wi e go moro fara. Wi san a wani du, a kan du san a wani. En a no Gado. En no man de Gado. Wan fu den sani san a e plei fu du, na fu plei Gado ini a grontapu disi. Ma a e yoku, labrado, sete ke bradi labra. Yu abi wan enkri Gado nomo. En dati na a trutru Gado. Di, fa yu e kari en, fa yu e kari en, di Gado ben meki grontapu, Dibri no ben de dape. La roche teke petre. A no ben de dape, a no ben sabi neks. A posisi san a kon abi nownow de na ini grontapu dyaso, na san libisma gi en. Na pe libisma poti en, èn nanga lei a furu en nanga ala sortu fasi, geweld nanga ala sortu sani. Tra, winsi yu no gi en a toestemming, a e teki en nanga, fa yu e kari en, a e teki en nanga geweld. Yu sabi den sortu sma dati toch. Een rover. Winsi yu no, fa yu e kari en, winsi yu no gi en toestemming fu kon na tapu yu dyari, a e kon na tapu yu dyari. Èn te a e kon, a e kon nanga geweld. A e kon na ini yu libi zonder fu yu wani. Shata labrado kosrebe. Zonder fu yu wani, zonder fu yu gi en toestemming, a e boro kon na ini yu libi. Èn na so a p'pa disi e wroko. Iniwan sani san e stori en, a e suku fu kon stop en. Ma en na wan leiman, èn a e tan wan leiman. Wi e taki tide neti abra a Gado fu ala gado. Wi e taki abra a Masra fu ala masra. A Gado di meki libisma. A Bijbel buku taki de aarde en haar volheid is des Heren. A grontapu nanga ala den sani, na dati a Bijbel buku. A grontapu disi nanga ala den sani san de na ini en na fu Gado. Èn sabi merko fu a Gado disi, lobiwan. A no e kon du leki na en abi den sani. A no e kon plei leki na en abi den sani. Èn a no e kon sori ensrefi taki a mi abi den sani. Yu sabi yu abi bepaalde sma den de na ini a achtergrond. Terwijl den abi so furu, ma a e gersi leki den no abi neks. Ma bepaalde sma den e pusu densrefi fu kon sori leki ei, mi abi disi, mi abi dati, mi abi disi, mi abi dati. Terwijl neks den no abi. Precies so lobiwan a Gado fu wi. A ben buku taki na en abi a, fa yu e kari en, a heri grontapu disi. Èn a poti libisma gi a lobiwan, ala den gowtu nanga ala den diamant na fu en. Ma san a gado disi du, iniwan sma san e meki muiti, iniwan sma san wani wroko gowtu, iniwan sma san wani wroko diamant, iniwan sma san e meki muiti fu feni sani ini a grontapu disi. A gi yu a gelegenheid, yu kan feni en, yu drai libi efu yu no drai libi. A son. A no poti a son wan gi den kristen taki a te wi e waka go a pisi pe wi e ervaar a son, of a lei fadon na tapu wi. No, a poti en gi ala sma. Somen langa yu na wan libisma, yu e geniet fu a son. Somen langa yu na wan, fa yu e kari en, yu na wan libisma, yu e geniet fu a alen. Somen langa yu na wan libisma, a mun kenki na gi yu. A lucht, zuurstof, sorry, na gi yu. Wi e yere mi tide. So a Gado fu wi no de leki fa dungru de. Bika dungru, efu den e gi yu wan sani, eigenlijk san didibri e du, a e furu fu dya, dan a langa gi a sma disi. Dan a furu fu dya langa gi a sma disi. Dan a furu fu dya langa gi a, dus na ini wan cirkel a p'pa dati e du. Soso fufuru. Soso fufuru, basi fu fufuru. Kiri lei. Dati na en wroko. Shakata labradi labradaba. Kon sori yu bepaalde situatie san no e bestaan niet eens. Leka para labradaba sanda labradia. Malakata labradia labradaba shanda labrada. Labradaba shanda. A daarom leki pikin fu Gado lobiwan, un mu sabi wi presi. Un mu sabi pe wi snapu. Un mu de vastberaden na ini a geloof. Un no mu wankel. Labradaba shedrebe. Un no mu wankel, san mi taki, un no mu wankel. Un mus hori tranga na ini a geloof. Leki pikin fu Gado, un mu de vastberaden. Shakata labradi kapata labradi labradaba shanda laba. Melepeketi labradaba. Lepredebo shapikiti labradaba. Likapata labradi laba. Labradaba. A eerste video lobiwan, mi denki tu video o kon fu tide neti. A eerste wan mi o delete puru dadelijk. Shata labradi labrada. Fa yu kari en, efu yu o deel en, yu mus deel a laatste wan. Karabrada labradi labradaba shadraba. Somen langa mi kba dya, mi o delete en puru. Maristo kopradi lebredebo shadraba. Labrada so a moro langa wan na dati, raprakatolobro. Leprede kepradia. Ma labrado sete. Rikopota labradia. Ma labradaba. So lobiwan, ete wan leisi. Rapaka. Un mus de vastberaden. Leprakatolobrodobo shedrebe. Ma rapikiti labra. Lasata kaprado. Meledebo shanda labradia. Un de vastberaden. Bika si lobiwan, a grontapu disi nanga ala sani de na en, na fu Gado. Na Gado meki ala sani. Èn lobiwan, Gado lobiwan no e seki. Yu denki taki omdat yu abi strijd, dan Gado e seki? Yu denki omdat yu no trow, na dan Gado e seki? Yu denki omdat yu no abi sani na ini yu libi, dan Gado e seki? No! Pe Gado de, lobiwan, Gado de. Yu denki taki omdat yu abi wan nowtu, dan a sani dati e meki Gado firi wan fasi, pe Gado e san, a chief minister. No! Shata labradi labrada, labrada bashana. Na yu abi Gado fanowdu. Gado eigenlijk no abi yu fanowdu echt. Shakata labradi labrada bashanda labrada. Efu mi kan taki en so. Bika Gado abi libisma fanowdu fu wroko gi en, du en wroko gi en, tyari a evangelie gi en. Ma eigenlijk efu yu ben luku wan fasi, Gado kan meki omeni libisma kon na tapu yu presi. Gado ben kan meki omeni libisma fu kan go na ini hemel kondre. Shata labrada ba. San no libi niet eens na tapu a grontapu disi. Ma Gado no e wroko so. Shata labradi labrada ba, shanda labrada ba, rapakata labrada. Gado de so bijzonder, Gado de so apart, Gado de so machtig. A Gado disi lobiwan, a de a bovennatuurlijk Gado. A Gado disi lobiwan, na san yu no denki a de in staat tu. A taki, rapakata labrada, a kan du moro, oneindig moro, oneindig moro, oneindig moro, oneindig moro dan san wi kan begi èn besef lobiwan. A Gado disi lobiwan, a kan du moro leki san wi kan begi èn besef. Shakata labradi labrada ba, labrada ba, shata kapradi lebe, marakata labrada ba. So pe a de lobiwan, a de Gado. Èn pe a de Gado, a e tan Gado lobiwan. Rapakata laba. No meki no wan sma kon taigi yu na wan lawlaw sani. No meki no wan sma kon kori yu. A Gado disi no na a Gado fu ala gado. A Gado disi no na Masra. So bepaalde sma e aksi densrefi taki, ma efu a Gado disi no na a Gado fu ala gado, dan sanede meki a e lati bepaalde sani tu? No, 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 no. A sabi fu sanede. A sabi fu sanede a e lati bepaalde sani. Ma pe a sidon lobiwan, mi taki pe a sidon, a e tan Gado. Pe a sidon, a e de Masra. Pe a sidon, a tan a Gado fu ala gado. Ne en abi ala power. Te a dei, a yuru o doro, lobiwan, dan a o manifesteri ensrefi, a o sori ensrefi leki a Gado fu ala gado. Yu denki Gado no man du san a kan du? Yu denki Gado no de in staat fu kan du san? Gado no wan sma, noti èn neks, dibri neks, no, noti, noti. No de wan factor na ini a grontapu disi gi en. Rapa kata la bradaba. Ma a Gado disi e du sani na en ten. A Gado disi, lobiwan, a e du sani na en ten. Makata la badi araba. Mele de bo sata kapraraba. Pe a sidon, a de Gado. Pe a sidon, a de Masra. Pe a sidon, a de Gado. Rapa kata la bradi. Mele teke pradi yo kotaha. Lipa talabadi alabasa. E prado lobro do bo sende lebro. Lipa katalabaya. Mele de bo sapiki diabaha. Rebagada labrasaha. Lebro koto lobro do bo. Lita kapraraba. Ala ere e kon en tu. Ala ere tide neti. Ala grani e kon yu tu. Ala lof e kon yu tu. Raba. Na yu na Gado. Na yu na Masra. Na yu na a kownu fu ala. Winsi san e kon, winsi sortu situwasi yu e tan Gado, winsi sortu situwasi yu e tan Masra, winsi sortu problem na ini wi libi yu e tan Gado, rapaka, winsi san e kon, yu de Gado, èn yu e tan Gado, in the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. A e tan Gado. Èn a e tan Gado. Mi taki a e tan Gado. A Gado san de in staat. Rapakataraba. A Gado san e puru lama. Rapakataraba. Na ini sturu. A Gado san e puru lama na ini rolstoel. Rapakatalabradaba. A Gado san e opo breniwan ai. A Gado san e opo dofuwan ai. A Gado disi. Makatalabadiaha. Lebetele botasa. Reteke pradiaraba. A Gado san e du bovennatuurlijk. A Gado lobiwan. A Gado lobiwan. A Gado lobiwan. Te a miti nanga yu. Rapakatalabadiaraba. Meleteke pradiaraba. Roshataka pradiaraba. Lepeketelebre. Mitaka pala dusutu. Liabakatalabrasa. Reseteke pradia. Malada bradaba. La pradaba. A Gado san abi sowan power. Terwijl yu e begi ya, sma e kisi genezen na Holland. Terwijl yu e begi ya, sma e kisi genezen na China. Terwijl yu e begi ya, sma e kisi genezen na Karko. A Gado disi lobiwan. Rapakataraba. A de so powerful. A de so makti. A de so bijzonder. A de so tranga. A de so hei. O rapaka. Lebredebo. We taki abra rabaka. Rapakata. Rapataraba. Lebredebo. We taki abra Gado fu ala gado. We taki abra Masra fu ala. Repokotolobrodobo. Lebredebo saraba. Gado fu ala gado. Masra fu ala masra. Repeketrebe. A Gado san ini situwasi a e kenki en. Ini situwasi a kan tyari verandering kon. Ini situwasi a kan tyari doro kon. A Gado san e piki begi. A Gado san e yere begi. Repokotolobrodobo shandalabradia. Mi e taki abra a Gado san di grontapu ben meki, en ben de dape. Sapradaba kataraba, rapa kataraba. Wan lo tra falsi gado e kon prei leki di grontapu ben meki, den ben de dape. Den e lei, den e lei. Wi e taki abra a Gado fu ala gado. Wi e taki abra a Gado fu Israel. Wi e taki abra sapradaba kata. Yahweh, YHWH. Wi e taki abra a Gado. Pe a sidon, sensi a grontapu de, a bestaan. Fosi a grontapu a bestaan, sorry. Èn sensi pe a de, pe a sidon, rapa katalaba, a de a wan sani. Ik ben die ik ben. A Gado disi, mi e taki abra a Gado disi, rapa katalabra. Mi e taki abra a Masra fu ala masra. Mi e taki Yehovah Shammah. Mi e taki abra Yehovah Nissi. Mi e taki abra Yehovah Jireh. Labradaba sedebe. No wan tra gado no de gelijk na a Gado disi. No wan tra gado no de gelijk na a Gado. No wan tra gado no de krosbei fu a Gado disi. Den e lei. Yu abi tra gado san den abi anu, ma den anu no man du neks. Yu abi tra gado san abi futu, ma den no e waka. Yu abi tra gado san abi ai, ma den no e si neks. Yu abi tra gado san abi yesi, ma den no e yere. Yu abi tra gado san na popki, èn den no man move. Ma wi e taki abra a Gado fu ala gado. Wi e taki abra a Masra fu ala masra. Wi e taki abra a Gado fu ala gado. A Gado disi. Saradaba setrebedebe. Labradaba. A taki nanga en adem. Marabababa, a e blasi. Labradaba, na ala den feyanti fu en e naki panya. Rekepeti labradaba. Ini wan adem a e figi den trowe. Repokotolobrodobo. Te a Gado disi wani du sani, te a Gado disi wani sori ensrefi, no wan tra sani, no wan tra gado, èn ini wan tra fasi wan, den abi fu dribi. Shatalabradaba, shandarabara. A e fiti ala prijs. A fiti ala prijs. Mi taki wonderbare raadsman. Labradabababa. A wonderbaarlijke Gado. A Gado fu ala gado, a Masra fu ala masra. Marakiti akabra. A Gado te a taki ya, no wan man no man taki nee. A Gado disi te a taki nee, no wan man no man taki ya. Winsi den taki a ya fu densrefi, a nee o wroko. Winsi den taki, te a taki ya, rabaka, no wan man no man taki nee. Winsi den taki nee srefi, a nee fu den no man wroko. Te a taki nee, winsi den taki ya srefi, a ya fu den no man wroko. Bika na san e taki, na dati e feni presi. San e taki, san e taki, na dati e feni presi. Marata kapradaba, yu no kan ferstan a Gado disi, lobiwan. Rapa, yu no man begrijp a Gado disi helemaal. Rapa katalaba, na ga raba katalaba. Yu sabi, yu ferstan bepaalde sani pikinso. Ma fu ferstan a Gado disi helemaal, a de onmogelijk, lobiwan. A Gado disi de dipi. A Gado disi de apart. Soms a sani san yu e si a e lati na ini yu libi, san e gersi leki na lasi lasi, na wini nomo a e prepare gi yu. Bika en e si a toekomst, en e si ala sani, a sabi ala sani, a sabi fa a mus paki sani. Suma de leki a Gado disi? A Gado disi furu nanga wijsheid. A Gado disi de apart. A Gado disi de machtig. A Gado disi de bijzonder. A Gado disi de so tranga. A Gado disi de bovennatuurlijk. Rekepete lebrede bo shanda labradia. Ala ere kon yu tu. Ala ere kon yu tu. Ala ere kon yu tu. Yehovah. Ala ere kon yu tu. Tide neti wi wani gi yu eer. Tide neti wi wani gi yu lof. Tide neti wi wani danki yu fu san yu du na ini a libi fu a pipel fu yu. Wi wani danki yu fu san yu e du na ini a libi fu yu pipel, Gado. Rekepeti labrada. Wi e danki yu taki yu e gi wi libi bro. Wi e danki yu taki wi de gezond. Wi e danki yu taki yu genees. Trawan fu yu eigenlijk yu ben dede langa ten kba. Ma a Gado disi, lobiwan, na wan begi fu yu a piki. Èn a genees yu. Èn a herstel yu. Rapakata labradia. Lebrada basata labra. Labrada bashanda labra. Labrada bashata labrada ba. Labrada basedebe. Ya werkelijk, a pasi fu a Gado disi a de hei. A pasi fu a Gado a de hei. A Gado disi, un no kan lusu en. Un no kan teki kansi nanga a Gado disi. A Gado disi, un no man lusu a Gado disi. Bika efu un lusu a Gado disi, pe wi o go? Sortu trawan de san de gelijk na a Gado? Sortu trawan de san de krosbei fu a Gado disi? No wan trawan. Mi taki no wan trawan. Mi taki no wan trawan. Nul, nul, nul. No wan tra gado no de leki a Gado disi. Pe yu o go efu yu lusu a Gado disi? Pe yu o go? Marakapata labradia labra. Mi dati na no wan sei yu e go. Rapakata labradaba. Mi taki mi dati na no wan sei yu e go. Rapakata labradaba. Winsi a e yagi mi gwe. Winsi a e skopu mi. Winsi a e kobo mi. Winsi a e yagi mi gwe, mi no e go no wan presi. Disi na mi Gado. Disi na mi p'pa. A bewijs mi taki a de Gado. A bewijs mi ala den ten taki a fiti ala glori. A bewijs mi taki na en na a trutru Gado. A bewijs mi taki na en na a trutru Masra. Labrado kosete debe. Marata kabradaba. Leprete de kepradi labradaba. Rapakata labradaba. Labradaba shandaraba. A wani du sani efu a no wani du sani. Rapaka, na en na Gado. Lekepeti labradaba. Na en na Masra. Na en na Gado fu ala gado. Lepete debe. Efu a sidon èn a e a wan situasi, èn a e luku yu na ini a situasi fu yu, èn na no wan pe a ratakaba e tan Gado. Sepekete daba katasa. Repekete lebere. Rapakata labradaba. Meki un no plei nanga a Gado disi. Meki un no plei nanga a Gado disi. Pipel fu Gado, meki un de ernstig nanga a Gado disi. Meki un de serieus nanga a Gado disi. Meki un tyari a Gado disi na ini wi. Bika wi skin de a tempel fu a Gado disi. Meki wi opo a Gado disi nen nanga a fasi fa wi e libi, nanga a fasi fa wi e taki. Rapakata labra. Labradaba ta labradaba. Labradaba sebe. A Gado disi, na en na a Gado fu ala. Rapakata labradaba. Trawan fu yu ben de na ini wan libi na ini a grontapu san neks no ben e go bun. Rapakata labradia laba. Soso siki yu ben e siki. Soso struggle yu ben e struggle. Wel, di yu kon a Gado, abi ten. Abi ten meki Gado seti yu kon. Abi ten wakti Gado. Lapakara. Meki Gado seeka yu libi. Meki Gado seti yu libi. Wakti na tapu Gado. No kon stel eisen gi Gado. No kon taki Gado, efu yu no de disi, dan mi no dini yu moro. Gado, efu yu no de disi, dan mi no dini yu moro. Shut up! Hori yu mofo. Rapakata laba, wakti tapu Gado. Labradabasa. Bika en sabi san bun gi yu. En sabi san yu abi fanowdu. Rapa, yusrefi no sabi san yu abi fanowdu. Rapakata labradia. Rapata labradia. Melete kepradia. Maladabatia. Moradabashelebe. A Gado fu ala gado. Tide neti. Rapakata laba. Wi wani gi en glori. Tide Tide neti wi wani gi en eer. Tide neti wi wani gi en lo. Tide neti wi wani taki en grantangi. Tide neti wi wani langa wi anu go na loktu. Èn taigi en taki na yu na Masra. Na yu na Gado. Wi kon ferstan kaba taki a yu na Gado. Wi kon ferstan kaba a taki yu na Masra. Pe yu sidon Masra. Pe yu de, yu de. Tide neti mi wani gi yu eer. Mi wani gi yu lof. Na yu wan ben kan seni yu manpikin kon. Èn a gi en libi abra. Rabaka èn a ben de in staat fu teki. Suma de dyaso man gi en libi èn a teki en libi baka? No wan. Rapakata. A de a Gado disi wan. Mi taki a de a Gado. Lobiwan, tide neti opo a Gado disi nen. Opo a Gado disi nen. Gi en grani. Gi a Gado disi eer. Gi a Gado disi lof. Tide neti. Rapakata. Wi e taki abra a Gado fu ala gado. Wi e taki abra a Masra fu ala masra. Wi e taki abra a Gado fu ala. Labra daba serebe. No wan trawan. Rapakata labra. No fiti no wan eer. Dan a Gado disi. Reteke pradi kapa. Ma labra daba serebe. Ma rataka pradiko. Lebre de bo shanda labra. Leprekete lebre de. Ma rataka bra. Ya, mi sabi taki yu e suku fu wan oplossing. Mi sabi taki yu wani wan doorbraak na ini yu situatie. Rabakata labra. Ma gi mi wan kans. Gi mi wan kans tide fu kan opo a Gado disi nen. Makandra nanga den trawan. Leprakata labra. Rapikiti na baha. Rede bo sati kipa laba. Lepakata laba de. Lebe de beke diaba. Malada basata kapra. Labra kata laba. Ala glori e kon tu. Mi taki ala glori e kon tu. Ala glori e kon tu. Te yu e leisi Openbaring dape. Rapikiti labra laba. De 24 oudste. Repekete lebre de bebe. Rapakata labra laba. O, den abi fu opo a Gado disi nen. Ma rapakata. Den santa engel e bari santa. Den santa engel e bari santa. Santa, santa. Den engel e puru den kro, den 24 oudste e puru den kro den. Rapakata laba. Den e boigi gi a Gado disi. Labra di kapata laba. Rapaka. Bikasi den engel. Rapakata labra da baba. Lebre de bo shata laba. Te den waka lontu a tron, den doro wan pisi fu a tron, den e si wan nyun sani, den e bari santa. O, a Gado disi de apart. Te den waka lontu doro a tra pisi fu a tron, den drai doro dya baka, den e si wan nyun sani baka, den e bari santa, santa, santa. Someni langa den waka, den doro, lobiwan. Altijd den e si wan nyun sani fu a Gado disi de dipi. A Gado disi de apart. San libisma sabi fu a Gado disi na wan pikin toti nomo. A Gado disi de makti. A Gado disi de bijzonder. A Gado disi de hei. Likopo talabadia labrada bashanda labradia. Ma rapakata labradi labrada bashanda labrada ba. Rapakata labradi kapata labradia. Ma rati kipata labradia labra. Soms yu e waka baka wan sma. Rapakata labra. Rapakata labrada baba. Ma yu no sabi nanga sma yu e waka. Rapakata labra, a kan de wan werede sma. A kan de wan sma san e du lawlaw sani. Èn yu no sabi. Soms yu e waka baka wan sma. Ma a kan de wan sma san yu no sabi taki ei, na so fara a de. Ma rataka brada ba. Yu kan e waka baka wan gado. Rapakata laba, ma yu no sabi sma na a gado dati. Rekepeti labrada ba shanda labradia. Melede go koti a labrada. Pipel fu Gado, mi wani taigi yu taki lobi Yesus. Lobi Yesus nanga ala san de na ini yu. Lobi a Gado disi nanga ala san de na ini yu. Ekepeti kipa labada basa. Elebede lebo koto lobrodobo. Lobi a Gado disi nanga ala san de na ini yu. Dan voorzeker yu o si san a Gado disi o du gi yu. Rapakata laba. Wan lo sma e waka baka. Mi merki op taki na eindtijd disi wan lo sma e waka baka a Gado disi. Ma bun furu fu den doro onwetend. Den no sabi sma den Gado de. Den no sabi sma na a Gado fu den. Den no sabi sma a Gado fu den de. Den no sabi san a Gado fu den de in staat fu du. Rekepeti labrada bashanda. Labrada bashanda labra. Likapata labra. Den no sabi san a Gado fu den de in staat fu kan du. Rekepeti labrada bashanda labra. Lepekete lebrede. Yu no sabi, sowan fu yu no sabi abra baka sma wi e waka. Daarom wan lo denki e kon na wi. Daarom wan lo verkeerde denki e kon na wi. Èn now wan verkeerde gedachte e kon na wi. Wi e go ini bruya. Wi e go ini verwarring. Wi e go ini rommel. Labra, bikasi un no sabi sma wi Gado de. Sekepete labrada bashanda labradia. Rapakata labradia raba. Ma meki yu ai opo tide neti. Mi taki meki yu ai opo tide neti. Mi taki meki yu ai opo tide neti. Mi taki meki yu ai opo tide neti. Rapakata labradi labrada ba. A Gado disi no e plei. A Gado disi de apart. Rapakata labradi labrada bashanda labradi labra. Lepekete lebrede. A sabi precies san yu abi fanowdu. Malakata labradi laba. Mereteke pradi labrada bashanda labradi labrada ba. Rosha kwakata labradi labrada ba. Tide neti wi e gi en eer. Tide neti na en neti. Tide neti wi e gi en lof. Ma Rabba piki wi efu a no piki wi. Tide neti wi e opo en nen na hei. Tide neti wi e gi en nen grani. O Rabba Santa Kapradia. A Gado sa altijd wini feti. A Gado sa altijd wini feti. A Gado sa altijd tyari oplossing kon. Rapakatalabra. A Gado sa altijd abi wan antwoord na ini iniwan situatie. Na ini ini. Ei, Sakatalabra. Lakatalabra di labrada bababa. Rapakatalabra ba Maureen Wartes Marengo. Labrada ba Santa labrada ba zuster san mi sabi. Jaren na Bonweg. Jaren, jaren, jaren. Baka omen yari den a wakti so langa. Sikapatalabra di kapatalabra di labrada ba. Rapakatalabra ba Shanda labrada di lebre. Labrada ba Shanda labrada ba Gado blessing. Rapakatalabra di labrada ba Shetrebe. Likapatalabra di labrada ba Shanda labrada. Lekepeti labrada ba Shanda labrada ba. Marakatalabrada. Wi man kon leki pikin fu Gado, no taki Gado, wi san mi e wakti yu. Wi san mi e wakti yu. Wi san e kon Gado, mi e wakti yu. Wi san mi e wakti yu. Bikasi na yu na Gado. Na tapu yu mi mus vertrouw. Malakatalabra di labra. Melede bo sapikiti mandaha. Elekepeti labrada basa. Labrada basa talabra di kapatalabra. Tide neti wi e opo yu nen na hei. Tide neti wi e opo yu nen na hei. Tide neti wi e opo yu nen na hei. Tide neti wi e opo yu nen na hei. Tide neti wi e opo yu nen na hei. Tide neti wi e opo yu nen na hei, Masra. Oh. Lekepeti labrada bashada. Rapakata labradi labrada bashada. Labrada bashanda labrada. Rapakata labrada ba. Efu Gado e taki yu skin de a tempel fu en. Labrada bashada ba. Hori yu tempel krin. Hori a tempel fu Gado krin. O labrada bashada. Hori a tempel fu Gado krin, lobiwan. Labrada baba. No meki firi tyari yu go, lobiwan, ini lawlaw sani. No meki firi lei yu go ini bruya. No meki firi tyari yu go doti a tempel fu yu. Na wan voorrecht, lobiwan. Na wan voorrecht, lobiwan, fu abi Gado ini yu libi. Na wan voorrecht, lobiwan, fu abi a Masra disi na ini yu libi. Na wan voorrecht, lobiwan, fu tyari Gado na ini yu. San wani taki a sani dati? So, Kalarosh. Kelebros takapra. Labrada bashadaba. Labrado seterebere. Like you. Labrada bashandalabra. Kalabrada bashandalaba. Labrado sete kebrada baba. Labrada baba. Wakti na tapu yu, Masra. Kalabrada bashandalabra bashandalaba. Labrada bashandalabra dia. Rapakatalabra. Wakti na tapu yu, Masra. Lekepeti labrada bashanda labradi labra. Labrada bashanda labradi labrada bashanda labrada. Labrada bashanda labrada bakapata labradi labra. Labrada basha. Yu no abi no wan tra gado e go, lobiwan. Mi taki yu no abi no wan tra gado e go. Disi na yu Gado, disi na yu, disi na a trutru Gado. Disi na a trutru Gado, lobiwan. Sortu gado yu o go moro? Kalabrada katalabrada ba. Labrada ba, sma ben meki fowtu kba na ini a verleden. Èn go lasi. Den dati go lasi kba. Ma yu no wani go lasi, lobiwan. Shakatalabadi alabrada basa. Lekepete lebra kapatalabra. Yu no go wani go lasi. Shatalabakati labrada ba shatalabra. O labrada ba shandalaba. Moi so, wachten wordt beloond, ya. Zuster Maria go taki, sabi omeni yari a sma disi wakti. A sma disi na wan juffrouw. Shatalabrada ba. Labrada ba, yu sabi omeni yari a sma disi. Sensi mi de a Bonweg, ne mi sabi taki zuster Maria go, a ben, wan relatie fu en ben kon pe a ben mus trow. A sani dati no go doro. Desondanks a tan wakti tapu Masra, trawan fu yu no man wakti niti en stumu. Shatalabradi kapa. Labrada ba shanda labradi alabra. Wakti na tapu Masra. Shatalabra. Yu e begi fu wan bepaalde situatie. Yu e begi fu Gado gi yu wan sani, yu no man wakti. Sanede yu no man wakti tapu yu Gado? A sabi precies san yu abi fanowdu. Shatalabradi kapa talabradi alabra. Labrada ba shanda labradi alabra. Labrada ba kata labrada ba kata labrada ba. Lepekete lebradi alabradia. Rapakata labradi labrada ba shanda labrada ba. Yu labrada ba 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 kapa talabrada ba. Labrada ba shata labradi labrada ba. Labrada ba. Trawan fu yu kisi genezing. Yu no man wakti, wakti na tapu yu Masra. Sakata labradi labrada ba shedrebe. Labrada ba shedrebe. Marakata labrada ba. Trawan fu yu de so ini so wan hurry. Yu de ini so wan, fa yu kari en, so wan haast. Shakata labrada bashadaba. Rapakata labradi labraba. Labra dorosei a e sori leki yu e wakti. Ma ini sei yu de na ini wan hasti. Shata labra, toch yu no e wakti. Kalabradi kapata labradaba. Wakti lobiwan ini ala geduld. Meki Gado teki yu abra, wakti na tapu Masra. San mi e taki dya a no tron sani wan mi e taki. Mi e taki abra ala sani. Wakti na tapu Masra, efu Gado taki a o du wan sani a e du, wakti na tapu Gado. Want a no trow wan wi e trow. Shakata, te wi e taki wakti, soms wi e denki taki na fa yu e kari en, na trow wan. No. Yu abi wan lo sani san wi leki pikin fu Gado e, wi e hasti fu feni den. Nanga ala hasti na ini wi. Wi e de nanga so wan, a Bijbel buku taki, fa yu e kari en, lobi na pasensi. Shakata labradi labradaba, shanda labradi labradaba, likapa labradi kapata labradi labradaba, lepakata labradi labradaba, kata labradi labradaba, rosha pakati kapata labradaba, sadara. Bepaalde sma poti a voorwaarde kba taki ya. Wel, efu Gado no e piki mi, efu Gado e poti, mi e wakti wan yari ete, efu Gado no e piki mi, mi sabi san mi o du. Wel, dan teki yu kans, kalabradi alabra. Teki yu kans, kalabradi alabra. Trawan e taki, ai, mi wakti 2 yari, dan Gado no piki mi. Dan, fa yu e kari en. Teki yu kans, du san yu wani. Shata labradaba. Ma un trawan wi e wakti winsi san e kon. Winsi san wi e aksi Gado, èn Gado no e kon tapu a juiste ten san wi wani, na tapu a ten san wi wani. Kalabradaba. Kon mi taki Gado no e kon tapu a juiste ten. Gado no e kon tapu a ten san wi wani. Wi e wakti na tapu Masra. Shata kapradi labradaba. Ma labradaba shandraba. Lepra kato lobrodobo setrebe. Labradaba shandraba. Tide neti wi e begi gi a beibi fu Martha. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e begi gi a beibi fu Martha. Lekapa labradaba setrebe. San no man go af. Labradaba go a tyari en go a datra, tyari en go a datra, tyari en go a datra kon, tyari en go a datra kon. Labradaba next. Labradaba sherebe. Wi e proclameer taki a e go af in the mighty name of. Wi e taki en bere kon normaal. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer genezing gi en. In the mighty name of Jesus. Kalabradi labradaba. Mariko pota labradaba shanda labrada. Likapata labradi labradaba shadaba. Merete kepradi labradaba. Labradaba shata labrada bakata labradaba. Labradaba shata labra. In de machtige naam van. Tide neti wi e begi taki a genezende kracht fu Gado e doorstroom a beibi disi. A e doorstroom a meisje disi. In de machtige naam van Koning Jezus. Wi e proclameer pe a momenti disi, pe a beibi disi de. Na oso in the mighty name of Jesus. Meki a Gado fu ala gado disi, Gado touch en, Gado doro yu santa engel. In de machtige naam van Koning. Wi e taigi a bere disi. A e kon normaal. In de machtige naam van Koning Jezus. Likapata labadi alabanda labasa. Rekapata labrada bakata labrada bakata laba. Rabakata laba. So mi no sabi efu a beibi na wan boi of na wan meisje, sorry. Labrada bashadarba. Ma in elk geval a beibi disi no man go af. Rapakara, wi e proclameer genezing. Wi e proclameer genezing. In de machtige naam van Koning. Rapakata laba, a beibi ook tu fu sisa Cairo. Wi e proclameer genezing. Wi e proclameer genezing. In de machtige naam van Koning. Wi e proclameer genezing. In de machtige naam van Koning Jezus Christus. A beibi fu en san no e man nyan. Èn vaak a e siki. Tide wi e proclameer vanaf en ede te leki en futu. Genezing in de machtige naam van Koning. Wi e proclameer genezing in de machtige naam van Koning. Rikapata labadi alabadaba. Lapata labradi lobrodobosa. Lekapata labradi alabra. In de machtige naam van Koning Jezus Christus. Rapakata labradi alabra. Labradaba. Meki a genezende kracht fu Gado, meki a doorstroom ala den tu beibi disi. In the mighty name of Jesus. In de machtige naam van Koning. Tide neti mi e proclameer ook tu genezing. Rapakata labradi alabradaba. O rapakata laba. Mi e proclameer wan speciale blessing go na ini a oso fu zuster Beverly Lisdek in de machtige naam van Koning. Mi e proclameer genezing in de machtige naam van. Mi sabi abi wan meisje. Rapakata laba san siki san de ini rolstoel. Wi e proclameer taki a genezende kracht fu Gado e doorstroom a meisje disi. E raak a meisje disi aan. In de machtige naam van Koning. Mi e proclameer taki a meisje disi. Rapakata laba. Meki den engel fu Gado raak en aan. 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 In de machtige naam van. Wi e proclameer taki a krakti fu Gado e kon na ini den bonyo fu en. In the mighty name of Jesus. Likapata labadi alabanda labaso. Repekete lebredebo shata labradaba. Meki Gado teki abra. Meki Gado teki abra. Meki Gado teki abra. In de machtige naam, iniwan sma san abi wan sikisma na ini en oso. Meki a sma fu yu dati de genezen tide. Meki a sma fu yu dati de genezen tide. Meki a sma fu yu dati de genezen tide. In de machtige. Lobiwan, yu spirit mus opo. Yu yeye libi mus opo, lobiwan. Fu yu kan ferstan den sani fu Gado. In de machtige naam van Koning. Rapakata labradia. Meki yu yeye libi opo. In de machtige naam van Koning. Rapakata labradiaba. Mi nanga wan sma e taki tide fu en trow libi. Mi e proclameer genezing gi a trow libi disi. Mi e proclameer genezing gi a trow libi. In de machtige naam van God. Mi e proclameer herstel. In de machtige naam. Mi e proclameer taki a masra fu en kon tot inkeer. In de machtige naam van. Iniwan stoorzender, wi e bidden weg. In de machtige naam van. Wi e bidden weg iniwan stoorzender. In de machtige naam van God. Malabrakata labradialaba. Labradaba shanda labradialaba. Lebere de bosha. Genezing de gi yu heri famiri. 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 In de machtige naam van God. Winsi wan sma ben siki na ini oso, meki a de genezen. Mi taki meki a de genezen, people of God. Meki a de genezen. Mi taki meki a de genezen. In de machtige naam van Koning Jezus. Mi taki meki a de genezen. In de machtige naam van Koning Jezus. Malabakata labradia. Meki a de genezen. Iniwan sani san a feyanti ben poti kon na pasi. Wi e bidden den weg. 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 In de machtige naam van Koning. Mi taki wi e bidden den weg. Likapata labadialaba. Suprakata labradi labradaba shanda labradaba. Labakata labadia labakata labradasa. Labakata labradia labadaba. Malabradia kapata labradia. Sopradi kapata labradaba seterebe. Rikapata labadia. Makata labadia labadaso. Repekete labradia labradaba. De volkomen genezing. De volkomen genezing. Efu na yu pikin e siki, lobiwan, poti yu anu na en tapu. Èn proclameer genezing. A o de genezen in de man. Poti, proclameer genezing. Efu yu pikin e du wan sani san no bun, teki a zalfolie. Rapakatra bakati o ba begi dya. Go dan e begi na tapu en. Begi gi en, lobiwan. Proclameer genezing gi en. Proclameer herstel gi en. Proclameer rust abra en. In de machtige naam. Efu yu pikin e rigeri, lobiwan, e du wan lo sani, e waka ini ongehoorzaam, no bari. Ma teki yu anu, poti a zalfolie na en. Labradaba shendrebe. Èn blesi en, lobiwan. Taki go na ini en libi. Proclameer positief go na ini en libi. Taki blesi wortu go na ini en libi. Proclameer rust kon abra en libi. In de machtige naam. Yu abi a power na ini yu. Yu abi a power na ini yu, lobiwan. Rapakata labradiaba. In de brakata labra. Proclameer a wani fu Gado na ini en libi. Arki mi dya. Leki pikin fu Gado, lobiwan, a no yu wan mus go a hemel. Mi lobi taigi den sma, meki moiti, lobiwan. Wan lo fu wi, wi no e meki moiti anga den pikin fu wi fu den dini Gado. Un no e meki moiti nanga den pikin. Èn na san yu denki? A pikin no, a pikin, a sani san yu no gwenti en. Yu no tyari en te yu go a gemeente, yu e feni taki a tan a oso. A feyanti e kisi yu dape wan bijzonder fasi. Labrada baba. Wi proclameer genezing gi Magda Komsaisi en mma. Proclameer genezing gi en in de machtige naam van Koning. Wi proclameer genezing gi en in de machtige naam van Koning. Wi proclameer genezing gi en in de machtige naam van Koning Jezus. Labrada bashanda labradi labra. Rapakatraba, wi e libi den pikin a oso. Ma wi abi, wi e go wel go dini Gado. San na so sani dati? Gado neem yu kwalijk, lobiwan. Gado o neem yu kwalijk. So mi e langa yu e go a dienst, tyari yu pikin. No forceer den fu densrefi go go feni Gado densrefi. Bigin poti den go, efu den no wani teki, dati a den. Mi no e bribi taki den no o teki, want yu no e du wan sani nanga ongeloof. Yu no e du wan sani nanga ongeloof, tyari den, lobiwan. Meki a no de taki na omdat yu no e tyari den go meki den no wani dini Gado. Ma meki moiti, lobiwan, fu neem den mee. Tyari den, lobiwan, go a dienst. Tyari den go a dienst. Meki un ati go uit, lobiwan, na taki densrefi dini Gado. Meki un ati go owktu uit, lobiwan, na den wan san e go lasi. Meki un de bewogen. Meki un de bewogen abra den libi, lobiwan. Meki un no luku den na gewoon dan un e taki ya, den sma disi o go lasi, den sma disi a goddeloos. No, Gado no kari un fu a sani dati. Meki un ferteri den abra Koning Yesus. Meki un ferteri den abra Koning Yesus, lobiwan. Kalabradaba, shanda labradi kapata labradi labradaba. Shata labradi labradaba. Trawan fu unu e denki den pikin fu wisrefi fu go ini a oso fu Gado. San na a sortu sani dati? Moro leki a e receive, a e receive, soso a e receive, a e receive. Den fa den pikin srefi no mag receive no? Den no mag receive. Lia brada sakata la brada ba. Mi e firi lobiwan leki na mi taak. Mi e firi leki na mi plicht fu altijd fu taki nanga a skin fu Masra, fu ferman a skin fu Masra. Ini bepaalde sani. Yu o si mi altijd, ini mi taki altijd. Wan bemoediging kon, ma ook tu wan fermaning o kon. No neem mi kwalijk. Shakalabraba katalabraba. Wan sma mus de san ook tu kan ferman. Wan sma mus de altijd san kan ferman, lobiwan. Omdati a Gado fu yu, lobiwan, na wan Gado ook tu san e ferman. Meestal wi Gado, lobiwan, a e taigi yu taki, ei, luku, a e rij de so, ma disi yu mus seti. Ei, so, ma disi yu mus seti. Mi wani du disi gi yu, ma dati yu mus seti. Luku, leisi Openbaring fu ala den gemeente. Yu mus luku taki a ben abi wan sani altijd tegen wan fu den gemeente. Fu sori den taki yu no pak a sani disi aan. Pak disi aan, pak dati aan. Dati yu mus proberi fu ferstan san yu mus pak aan. San e go bun, e go bun. San e go bun, e go bun. Eigenlijk san e go bun, yu no abi fu corrigeri en moro. Eigenlijk san e go bun, bijna yu no abi, bepaalde sma taki ai, maar eigenlijk mi wani yere wan compliment. Ja, het is zo goed. Maar san no e go bun, lobiwan, dati yu mus meki moiti fu corrigeri. San e go bun kba, na gewoon yu mus sidon nomo. Dan yu e flow nanga en. Ma san no e go bun, yu mus suku fu corrigeri en. San no e go bun, san mi taki, yu mus suku fu corrigeri en. San e go bun, bun kba. Ma san no e go bun, yu mus corrigeri. A belangrijk, lobiwan. Kala stoko prade lebre. O rapa kata labra di labra. O rapa kata labra di kapa ta labra di labra daba. Rekepeti labra daba shanda labra daba. Rapa kata labra di labra daba sanda laba. Rekapa ta labra di labra. Marata kapra de lebo shata kapra da labra. So lobiwan, te a ferman, te a blesi kon, teki a blesi. Ma te a, fa yu kari en, te a fermaning e kon, teki en ook tu nanga breiti ati, bika dati o yepi yu. Son sma no lobi fermaning. A moment san yu e ferman den, den e bigin si yu leki wan feyanti. Den e bigin mandi. Den e bigin du so. Den e bigin, fa yu e kari en. No. Fermaning o yepi yu. Fu yu kan corrigeri. Fu yu kan de leki wan moro bigi blesi. Fu yu kan si a blesi moro bigi. Bepaalde sma no e suku fu de gevormd. Soso compliment den wani. Soso compliment den wani. Soso compliment den wani. Den wani soso compliment. Soso compliment. Ya, yu na wan sowan sma, yu na sowan sma, yu na sowan sma, yu na, yu de bun, a. Dan yu e bigin firi yusrefi. Bepaalde sma no lobi fermaning, bribi mi san mi e taigi yu. So wi abi en fanowdu, yere, pipel fu Gado. Un no e du en nanga wan bedoeling. Un no e du en nanga wan bedoeling fu sani, no, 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 no. Wi e du en fu yepi yu. Ala sma abi fermaning fanowdu. Misrefi abi fermaning fanowdu. Rakata labrande labradaba. So wi e taki Gado grantangi, pipel fu Gado. Te a fermaning e kon, meki un teki en. Sanda labra. Labradaba sha. Te na a einde dya ete, kon yu suku fu kon bruya wi ete. Rakata labrada labraba. O labradaba shanda labradi. Maliko pota labradi labra. Wi abi en fanowdu, lobiwan. Wi abi en fanowdu. Bribi mi san mi e taigi yu dya, wi abi en fanowdu. Shata labradaba saramo. Wan pikin sani e kisi fermaning, e tron wan pori pikin. Wan pikin sani e kisi fermaning, e tron wan pori pikin. Ete wan leisi wan pikin sani e teki fermane, san a e du, a e tron wan pori pikin. Luku san e psa now ini a ten disi, lobiwan. Den sma kan taki san den wani. Ma den pikin fu fosi, pe den ouders ben e kweki fosi, te den man, fa yu e kari en, efu yu ben du wan sani, buurvrouw e fon yu. Dan te yu go na oso, dan yu mma e fon yu baka. Of efu den buurvrouw fon yu, dan yu go taigi yu mma, dan te yu go na oso, yu mma e fon yu baka. Nownow de, voorzichtig efu yu zomaar. Sorry, lobiwan. Internet de zo moeilijk. Sociale controle no de moro, yere, Brian Isaias. Nownow de, efu yu go naki wan sma pikinso anga wan AK den o kon na yu tapu. Of anga wan Winchester. Of kande den man kon anga wan mokro na yu tapu of wan amra. Bepaalde sma, zelfs christen, na yu pikin e misdragi na skoro, te yu go na skoro yu no e go luku fu sabi san psa. A feti yu e go feti. No. No, no, no. Meki un de leki wan voorbeeld. Meki un de leki wan voorbeeld. Ete wan leisi, people fu Gado. Daarom meki a grontapu disi e kon de so slecht. Dei fu dei a e kon moro ogri, omdat fu san ede? Den pikin fu nownow no e kisi vorming. Den pikin fu nownow de na densrefi e gro op. Den e gro op gewoon, den no e teki sani. Den no e teki vorming. Fa den gro, fa den man de man. No wan sma no e kon bepaal yu, trawan den e tyari yu go na skowtu. Èn dan yu kan kisi probleem. Ma meki wi futu wi pikin op, lobiwan, ini a frede fu Masra. Mi no wani taki niet eens abra fu mi. Ma mi no man tyari mi go na skowtu. Efu yu tyari mi go na skowtu, dati wani taki yu mus go tan ini a skowtupost. Fu yu si go ini a skowtupost go tan. Mi no o gi yu nyan, dan yu e du san yu wani. Dan a leki a yu a mi p'pa now. Te yu sani e tyari mi go na skowtu, skowtu kan sroto mi. Mi e si a sani dati kba. Mi o taigi yu go tan anga ala den skowtu dape. Fu yu si go tapu. Strategie fu a feyanti ya. Mi o taigi den bamta, yu o hori en. Oké. Yu o hori en toch. Dan yu o hori en. Ma a no pe mi e tan dape, na mi abi dape. Trouwens, a e go anga a fasi fa yu futu yu pikin op, yere. A fasi fa yu futu yu pikin op, a e denki 300 fosi a tyari yu go na skowtu. In elk geval, sorry tak' un kon belanden tapu a pisi tori disi. Ma people fu Gado, yu de wan blesi. Èn a de wan voorrecht gi mi altijd fu bigin nanga yu neti. Mi e apprecieer en. Èn mi breiti gevaarlijk tak' mi kan bigin nanga yu. Èn mi lobi en so. Mi e bribi èn mi e angri tak' un sa tan begi langa go doro. Bika un no e focus wan na wisrefi. Ma un e focus owktu na den trawan. Un e focus owktu na situatie fu wan tra sma. Bika lobi e luku en naaste. Lobi wan no e focus wan na en wan. Ma lobi e focus owktu na a tra sma situatie. Kalarso steke pradi kapata la brada ba. Laro steke pradi la brada basha. Meleke pradi kapata la brada. Wan dei, wan dei. Voorzeker Gado o piki yu. Wan dei, wan dei, yu o si a glori fu Masra. Wan dei, wan dei, yu o miti nanga Gado tapu wan fasi san yu no ben prakseri noiti èn yu no ben denki. So people fu Gado, wi lobi yu. Èn meki Gado tyari yu fu overwinning go miti overwinning. Ya, mi e ontvang den blesi owktu, na machtige naam van koning Jezus. Mi e receive den in the mighty name of Jesus. Yes, Listra Wartes, dank u. Zelfde. Ala den lobiwan, mi e blesi un vanuit a nen fu Yesus. Dank u wel, dank u wel, Ilonka. Grantangi, grantangi, grantangi. Blesi neti gi un alamala. Nee, tide neti mi no wani tapu. Kala roshteke bradi la brada. Shata la bradi la brada. Bepaalde sma te a yuru doro dan den e bigin gwe automatisch. Trawan kande mi go na wroko. Mi srefi e wroko, ma mi no e wroko leki fa, kande fa yu e wroko, yu verplicht, kande bepaalde wan fu yu verplicht fu go wan bepaalde yuru na wroko, no. Mi srefi e plan mi wroko. Eigenlijk, un mus tapu a pisi tori dati, a niveau dati un mus go. Ook tu, wan zuster ben aksi mi ook tu fu gebed. Mi ben fergiti helemaal. Mili, Mildred, Rose. Mi e proklameer taki ala den tori fu yu e seti in de machtige naam van koning Yesus. Mi e proklameer taki wan rust e kon now ini a rechtszaak fu en. En a saki spiki in de machtige naam van koning. Mi e proklameer, a ben aksi fu wan wroko. Mi e proklameer, Masra, taki yu e gi en a wroko disi. Zo snel als mogelijk, papa. Masra, in de machtige naam van koning Yesus. Gado, leki fa yu ben blesi trawan, Gado. Blesi a sisa disi, Masra. In de machtige naam van koning Yesus Christus. Gado, piki a sisa disi. In de naam van koning Yesus Christus. Ya, lobiwan, so un mus suku fu seti un eigi sani. Un mus proberi fu du moro business. Te yu e du business, dan yu no abi fu forseri go na wroko. Yu e seti yu tori tapu yu fasi. Ya toch, yu e seti yu tori na tapu yu fasi. Mi srefi ben de ini wan bedrijf. Mi wroko gi wan bedrijf jaren. Maar wan ten ben kon pe mi srefi ben si taki no, a sani disi, mi no bo man du a wroko disi go doro. Omdati yu verplicht fu de dape lijfelijk aanwezig. Ma te yu e du yu eigi business, lobiwan, yu kan plan yu sani, efu yu mus trek yusrefi terug, yu kan trek yusrefi terug, omdati fu san ede, yu abi a ten, yu kan seti yu tori. Un mus onderneem. Leki vooral ini a ten disi, bribi mi san mi e taigi yu dya. Wan lo fu den wroko san un e go wroko, na besmoni wroko. Te yu teri ala a moni san e tan abra na yu anu, bijna na niks. Mi anga wan sisa ben e taki verleden, dan a ferteri mi omeni moni a e kisi, a taigi mi taki a abi vrij datra disi anga dati. Mi taki o, dati, a dati e luku. Un bereken ala den moni taki kba, mi no sabi omeni a libi na en anu a ten dati. Direct a stop a heri wroko. Bika fu san ede, soms wan sma mus opo en ai. Ini a ten disi, lobiwan, den sma san yu e si, soms yu e lafu den sma, kande yu na wan meneer, of kande yu na wan, yu e du wan bepaalde wroko, kon kari en so. Dan kande yu e lafu den sma, kande san snapu na a stop leki yu e seri wantu sani. A man, kande a man de anga wantu sani fu en seri. Dan yu e lafu a man, a man e meki moni moro yu. Bribi mi san mi e taigi yu dya. Omdat wan hosselman altijd e meki moni. So meki un aksi Gado ini den ten disi, lobiwan. Meki a wenki wi. Èn meki a sori wi san un mus du ini den ten disi, lobiwan, fu un kan, alleen fu un kan libi moro vrij. Ini Yesus Kristus naam. Meki Gado tyari yu, lobiwan. Èn meki Gado blesi yu. Ini Yesus naam. Shalom.